Sibai, Phengrang 30 TV on keep karang. Imo etinung auni ki hingsok loma. Honi 28 January John Niloi, Aimolsom Sengkrak Festival eba Khopui Ser aimiloloi, Phengrang mujung kijong kema personal nin, ba Phengrang mujung nin kijong kema personal jalo tonin kom. Imui tenung hamkon jara halang mai, Aimolsom mai. Jar jar khogon to hongnin ba ina to hongnin, ola onoi kon to hongngoi rang. Jara lomang to list opik ngai ba lo sagang to list opik ngai, nung riming ngai ba nung kho riming ngai, nung sakthai mak ngai tinin khabor kai hoi sakthai mak khai, tinin lom kom lom thikhai mak chao, somoi mote. Lokom sakthai mak tau somoi mote, imui tinung bukti time ha, zone alok to, zone alok no region ha. Invitation card kun ha, chief guest, special chief guest ngai rang, Nakai Ngok. Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma ngai, hangai rang Nakai Ngok, hangai kom invitation card kun amung te. Nungkhat ka CEM TTAADC kunto, Purna Chandra Jamatia kom om, hamngai kom hongmungai. Hamra ngok te ngok te hanukhat ka main inauguration anang topic lom, ai chief guest olun tak ai Tipra suka tongan, ai Bubagra, Maharaja Pradyut, hamukom hongma. Amloi ha Delhi gano om. Dosik nin luthum karang ngok ai chang dosik nin. Bubagra kom Delhi gano amnung te hanung luni kai mo hong tinin, Bikash le Purna Chandra uni kon mo hong tinin Nakai Ngok chang chu. Am dosik nin time ha, ju halu analog tok. 6 tagan program start thorang to, kai lok lok te tok 8 takan dau program start osang tanung te, MLA Rampodo hong hamukun nan buk basono tho, atho nokon prai 1 ghonta ngai te jua lok tanung te, ai adang kom hoda kun to olun olun kom chok nung te bason nung thonung te, Nosiknin ju ha lu sota chang ta. Lomang onom ngai, sakang onom ngai kom nung urji kon sakti khai mak chau, ba lom khai mak chau. Next year kan moton tho, moton kum kan nung hung thiang kon, hong rang to mulung nai yau, nung mulung ha mikir nai, mikir maro, khrai maro. Jar jar indung muthonin somoi yang painin, nung college ngai, nung school ngai, ba nung private ngai ngan, iti tei ta hamarang painin jo lanin, makan stage kan performance nung thorang to. Longwi nung sak, nung rwswi rehearsal nung hai tho, practice nung hai tho, ba lomang tokhom hangai luk, omtet kopobek, imiji nung ju sori chakta signin, amo kiu kiu lo sakti khai bungai, lom ti khai bungai, sagang nung dingai, lomang nung dingai. Amo moton kumkun, jemne akumnin lom ti khaiming ju kaini, ju omak, ba akumnin lo sakti khaiming ju omak nin, hamar bak nin, next year kana mulung nin, akumnin dewa sakti ket, mini kum ki sakti mak, akumnin dewa lom tiket, osimi kumkun kilom thimak tinin, mulung ninin moton next year kana performance sung thorang to, amo decision nung to nung mulung rebak tak, rebak din tak, amo ninin amrau ne moton kumato signin. Nung khat kachong rilang kinom, hamkan to Molsom hoda kan to GS ngai mulung bogona, pheng kai mulung gona, hamkan to jarak organize otho ngai, hamkan to members, committee ngai, kai mulung gona siksu, ai chief guest, special chief guest ngai ha, irang mo hungthai mai lo thum ka. Amo lukem lugona katka cultural hungdo mangto, katka Molsom Hoda cultural hamo unnoti wngthorang ta hanung upcoming next generation youth ngai jubok juboti nangak tangwal ngai atun hoi mangai atun college apri ngai school apri ngai hangai tamka hoi mangai cultural lomdon, cultural khani khinmo sakdon ngai khani khinmo mangdon ngai hangai tamka hoi mangai hangai nami hoyang to. Akum akum wngthu sangat, akum nin manio atanda luk emu thoi ha news update athar kai, update ha publish kai thosok singnin. Kaikhai no hamsin kiti chong pha kwcham tok. Kaikhai no ha, kaikhai no khatka, kaikhai no chong ha region ha. Cultural utsob kwnha, cultural festival kwnha. Jara chief guest ngai hwnkhe inauguration hang tholom ngai, ulun ulun ngai, neta MLA montri ngai, invite na kaitho, hung ngai luthum ka. Hamta singnin khraino lukainai, imo kunu hirok nin king di changma, king chong changma, mulung nanin, ba khrai nin to king chong mo. Ai Molsom melok irang mo MLA neta montri ngai, ADC kin dongai, irang mo hung mangai. Ai sar, ai kom hang chong ta. Madhucharan kom hang chong ta, Kokborok ni speech kimi to interview kolok ata ko mati ta, ito sinin mohong mungai. Nungte mujoni ha kila Atharbla Goria Academy School kun ka annual day program am. Nungte ha annual day program kun khain mo ai present au thothai, khain mo attend au thothai. Ai CEM, ADC kan to sarpun khain mo hamkan attend au thothai. Hanu khatka sar Bikas kom khain mo attend au thothai. Ai kan nung erang hong mak. Ai hoda ai cultural festival kan erang hong mak. Hamo. Hamo ha khraino. Thik ase bubagra de kaimani atak de omno ela to sinin, Delhi kani apto sinin, eng thai mak. So, hamo ha unity ai chang mak to. Molsom ngai unity ekota ai chang mak to singnin to, mungkin ha lunik luthum ka ba char pas jona to nung, mane, nung or tong bui, CEM ngai rang, Bikas sir ngai rang, de, mane luk tam se onang. Ekota chang mang me, mihui mang me, om don thui mang me, welcome khen mo hemrong ang. I hangai ono nang. Keu keu jor wng en. Itun to, itun bortoman jara rajniti o thongwi, politics o thongwi jor wng en. Jor wng en to, jor wng en mo na dormo wng en mo. Thik ase, Molsom sengkrak te Hindu, Hindu religion, Hindu dormo. Keu keu neta MLA montri ngai bibinno ai wngnai, dormo wngnai, kebo Hindu, kebo Christian, ar kebo kom mani ngom rajniti wng en, kebo ngom dormo wng en, hamto sinin mahumui na jor wng en mo, na rajniti wng en mo, jor wng en mo, na dormo wng en mo. Erang mo akum akum invitation nakai tho humui ete nung tho mungai. Na budget tho, budget kana thoyang, demand kana thoyang, tini namo wngchi mo, amo wng rwkhai mo, amo wng hung mang mo. Lu thang no nung. Next kan jo kuman nung MLA CEM le arto ang chesta thoget, nung support, comments keng pero, hangai hitun to je king chongai hangai question thono ket, atang face to face arto buini interview laket. Plus chini ai lekom, Bikas Debbarma lekom tong buiket, le enket, chesta toket, erang mo present thomungoi, Molsom Hoda cultural utsob kan. Te himok han hasikan chongor cho ajang, bar bar hingchong no ket, next year kan, chatim kon nungmulung mila rau ta, nungmulung mi khrai rau ta, chatim kon long sagau, jara Molsom all halam ai ngai, singers ngai, nung hong. Thik ase nung kumuta, keu lunik luthum ka, performance tuke mok cheo ba jo nung emok to chinin jo ha luk sora chang Laibuma musical team wi kom, music team wi kom ai singers wngroi, tin char jono wngroi nung de, char jono mo, panch jono mo, exact te titi khai ming. Ungni kom sak no nang nung te, sudu music hol hongmai nung te, music team hol hongmai, singers kom hong nung te, ungni kom sak nung te, lulu kon ngan ton thum ka ton bli ka sak nung te, hamkan juar pai, hamkan ha ju sora chang. Nung te Hoihak cultural dance, Molsom cultural dance ngai kom hamkan kom luk jualok, prai adha ghonta te okoi koi dengwal video kine upload tawal, Molsom cultural te mara sot song lo chon, mong rokom ngai, song tu ngai, le lo ngai ngai, uluk onang, hamkan luk jualok, Molsom cultural dance, hamkan kom luka team reng, khatka team reng lomjak mang nung te cultural kan ha, team thum kamo, team mili kamo cultural dance wng lam nung te hamkan luk jualok. De lamang dingai, sangai nung dingai ha, nung rwsai ngai, angai nung sak thaimak. Moton thokan, rotong nogai, enang jang nung tengkolo, ai number om, ai 30 TV channel kan number om, WhatsApp kom om, WhatsApp kom om kan call thai. Te next year kan ha hamkan VIP room ha stall room om, VIP room, office room, jekunu hamkan fire service room, PS room, hamkan ha room room om, hamkan ha committee ngai volunteer wngsung, hamkan ha direct hamkan sinin, kanar tong puinin dance list kan opero, ba song list alada omat, ato mulo sagat, amo list, ato mulo amat, amo list om alada. Mungkin i mulo am nang, mungkin nang khu kakan mo, nang khu enin ko mancho, nana mi sagang to chesta thokoi, next year kan, nang khu ola nung te, okho ola ngerang mancho, nami lom koi, eba nami sak koi, akho no ngerang ha, nung tong ko nung lam thai, nung ba nung sak thai, yang mo o noi bai. Nung te ola kendong te luk porichoi mak, ola o noi kendong ong hong te. To singni manso nami saknin khu nami kirang to ha jon sungangan, kirang nu achang nung, kirang nu nung tong kir thai tamo kom rsun changat next ai kan, next melo kan meeting tho changat, ngai pheng rsun kai. Nung te hajingan krai marau, phengnang Kumolsom community mani ong erang, Kumolsom mani ong erang, er bang tho, hajingan.